Hello! Pangaon kita, mga sangkay, may-ada didi. An ambahaw kakulop han udto nga sura, may patatas nga may baboy. Tapos, syempre, kakulop ko liwat han aga nga, ano yun? Saging nga hinog nga tinuon, ngan hin kakulop gihap. Salit, ang bahaw, bawal magtapon ng pagkain dahil maraming nagugutom na mga bata, na mga pamilya. Tapos ilalabog la it kuan, magsasayang la hin pagkaon. Bawal. Kailangan kun hikakan-an, kaunon pa. Huwag magsayang. Basta diri la magpan-os. Kay di kita maaram, damo yana nga mga igkasi ta mga Pilipino, it nagugutom, kulang hin pinangangaon. Tapos, kita magsasayang la kita, diri it maupay. Repolyo. An diri nakaon han tiil han manok, maarte. Joke. Diri man balitaw nga tanan nangangaon hit tiil hit manok, ulo hit manok nga byproduct kay an iba nalalangra. Pero damo hin, dako hin it benefits hit at lawas it tiil hit manok. Kun diri la kamo maaram, rich in collagen. Kaya hiak, bisan masakit it ak tuhod, kaon la gihap it tiil hit manok kay collagen, ibig sabihin, buhok, panit, kuan hit it dara. Kay babaye man kita, dapat kailangan rich pa kita hit collagen. Wow! Ay kamo pag-inarte. Ay kamo pagpinanmalit hit nga mga mahal nga mga collagen nga tag sobra. Kuan, char. Tiil la hin manok sa kalam. Makaubos ka ngay-an saka kilo ba daw? Hindi ka di mag-ingka. Balitaw, it sobra, maraot. Pag kuan la, pag moderate la, okay pa iton. Karasa daw ini, takhin bet nga kaluto. An mayo mo. Kay diri nak nagpipinangilkilon, iduso la it im dila, siring, siring la. Tanggal na. Diri na kita magpipinangilkilon. Dire-diretso na. Labi sa mga sugad ha ak nga mga kuan it mga tang. Tapos medyo maharang-harang. Ah, grabe ka swabe karasa. May-ada hin napakiana, inaano ko na pagkaon hit kuan. Tiil hit manok. Ay, pagrungko, ah. Kami nga magsarangkay, dayon kami naghihinarampang, mga tropang madi. Init it pagkaon. Han una, uso pa naman overnight. Permi and present. Pananggal lang sa maritisan para magtagal ang tsismisan. Chicken feet ang sekreto. Di ba? Baboy liwat, nilaga. Mighty. Mapera man, no? Pangaon. Gila. Ade. Ano la? Didi kwarto ni Unin. Asya it bantay hit tindahan. Kaya ak dinhi kaon ha tindahan kay nurunian may na-doorbell. Teng, teng. Salit. Gabay na la ak didi kay at least. Di na naglililakat-lakat. Thank you for watching. Bye-bye. See you on my next video.